Wah, yuk kayak wah. Elah, akibat men mesin tesah lah rusak. Ujung-ujung kayak ngenyarak lah gigi kae. Sebenar pun ada kawa gigi kae dia. Mana nak mulai dudai dia tahu. Lam lunas ya bu ya ha. Ya nunggu saya lunas lah aku ne. Ya game mulai baru ah. Ya aku nak kae tu. Are siap. Sepaige warau ku tidak ben orang belanja ya. Apa aja men sarane ya. Karet murah, timah murah. Gek kok kena kae lu lagi nesah pakai ko banyak. Ah, leteh ane ha. Mana mesin tesah rusak ane ha. Lah ko ngilau mesin tesah ya. Enggak benar-benar deh, aduh. Aduh. Alah, ngapa jangan makai kereta nak umat dah ya lirik astagfirullahaladzim. Dia bereriam kaki kau sampai luka mereka. Mati kau lah, sakit kaki kau. Gak tahu basi ya orang kaki ni pakai kereta nak. Gaya lirik benar-benar udah ngadinya. Ngang kau gitu tadi. Ye, yo, kau ngani yo. Paman, ngap lo kereta, nem-ner ngap. Lah baru king nak oh. Lop, nem-ner. Nem-ner ngap ah. Lop, lalu. Nah. Tunggu. Sampai ya tiga orang ninggal konor. Lah, letih saragi aku nelo ah. Wah, kemana nya? Aku lagi kae, sek. Kan kau nak sapanya? Dek, aku rambut nak gelombang tsunami. Mari setempuh ke bina nama Bakri, rambut nak aku dia kita sapai. Nah lah setempuh ke rambut gelombang tsunami ulai. Kau nak sapa namanya king rapnya aku dah suah nunggu kau ni dek. Ku tetangga luarnya. Tapi dah suah aku nunggu kau. Nah, ku barulah pindah ke Perlang nih. Ya orang mana salah? Ku orang kulor. Oh, ini anak mana? Ku nak kaek sek gimana di? Lagi kaek? Oh. Sama pun kita aku masan tesah rusak no nak kira aku lah ah. Yo nak kaek yo. Yo. Tunggu. Berhenti lo. Ku nak adik ku pada iki. Aku main iki dah, pada. Jadi iki sadar. Kita nguang rambut kini dia sesuai nak ne, dia sesuai. Asal kiki nak ngikut Wanur ya, jangan diikut Wanur ya gili aku madiah ki. Along adik bagus gua deh makai ne, along beri gua ne, gua dia belakang. Badet ne, menak bagus tak dikurus sok. Lah aku nak kai are lah siang. Rajin ke cerudi ke urak. Lah aku badeh ke Wak Nur. Kami nak ke kebun no. Nak nela mendek motor ha. Cerita buruk je lah. Dok, mana anaknya? Adialah anak wak Minah dumiah nau ku titip ke orang tetangga aku beliah ya. Kenapa wak Minah men mau gi kebun na ages lepah apa retail agesem tambut na ages jamin naik madeh dak kawan aku demam darah lah eh. Ku madeh ki wak Minah. Kan ngomong-ngomong wak Minah nak kemana? Ku nak gi kae. Ada gosip barunya. Ade lah aku made ke ko nak kae lu ok. Ketungguan pau mahok malam ne ku cak mereka malam ne. Kan bergosip-gosip lah ho. Mana aku tahu misalnya sama dia tergosip apa lah kita nuang apa lah nya padiahnya lah. Gua nak tahu apa ceritanya padiah lah. Yo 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 mencet kebun Yuk, narai. dah malam. Ini ter ni bih kita tahu kan ni. Kita jalan kaki bi. Ya. Ya. Ge, aku baru nak duduk macam ni ha. Yang sang semang rumput lah tinggi nak ya lah ke ngan pinggir. Enggak lalah aku macam nenek. Ah Nur, kau lagi lah teh. Kita tadi kan jatuh berkerita. Kau lagi sakit pinggang aku. Gua lebih kalai sakit pinggang ne, pinggang sakit ha. Men malap ne serangkat agai men pinggang ne jatuh re kerita di ngandik direk nak ya mana. Dek tabah siau jo anyang abet. Ini aja nak meranan lah jadi binan. Kau dah tak sakit pinggang macam tu kerita tadi. Muji kau dia jadi orang ni. Nak sabar-sabar. Pacual amai kedai-kedai amai nu ha, Pak Man, jauh Pak Man. Pak Man udah ha? Macam gawai. Jangan duduk-duduk ah. Weh, kembang sangku de buah lebat, minta lah lekat kembang sangku de buah. Minta mahal lah harga sang ton adep neo aku minta kera buah. Bang, yo yo kita kayak ya paman nah, area siang nih buah. Yo yo. Mana badan nah hangat, ane des tahan lagi kula yo man. Kawan. Tah mana tahu minah dia dari tadi patut lambatnya berjalan. Sebadet nak kegemok igi ya. Padahal dia dari igi aku berjalan ni. Dia kecatang-atak lagi lah, enggak kuah. Nunggunya ya dia nesah dia pulang kuah ni. Along ku nesah lagi. Wak Re. Oh, datang ai oh. Lambat dia kau berjalan. Yalah tahu orang badet nak dikurus nah. Nya aku berhenti pek do dia nya. Ada orang pejalan di aku berhenti berkisah orang pejalan di. Kisah siapa? Tah orang pek ya dia ku dak kenal dak. Tah siapa orang? Oh. Neman pan ku nak ana nesah. Hai, astagfirullahaladzim. Yang apa? Yang manurnya dia kejut orang, yang manur kena dak padat. Tah, oh kriya kami dak jantung. Neng ngapai tak nesah pek aek mandai kuah nemu dak suah-suah. Buliak wak minah tadai sempuak kuno pejalan no. Geak lalah lah gua kalau cenai tingkah gak rugian. Lah ikat ne gawe ya. Gei sama ge kaek ne nyisah taman do kibinan gawe ya. Rumpi lah gawe ikat rugian ne. Siapa dia nyisah ke wak Nur? Nyaku kaek dia bisa sah rusak, ada rusak budak kawan kalai. Kaek aku bisa dumiang. Dia muntah kau. Uleknya barulah yang ngisah ki dua nuan. Rapeknya. Ngapa pada padiah kenyanya? Barak kejapaannya. Tunggu ini mah pengasuhan ini. Dak, sama lah, sama yo lah. Baru pindah dari pulau lagi perlak ke ngasut urak gawe yo. Wah, wah. Golek ke urak, ha? Golek ke lah madeh di baru lah. Oh, saya jadi padiah dah. Kisah apa nah? Nyebut apa? Yang ngisah kat ke anak laki minat nah. Tahu dek? Nai rupa wak ratu gosip menak nai. Ya bener lah mesenya. Suara kayak ngisah mesenya bener weh. Ngisah kurang ruka binat apa dapat faedah ki? Dapat ratu gosip sesuai lah, sesuai. Ayo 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 jangan buka lepen nenek. Dapat kayak gini. Ki. Abage kak dai enur. Apa-apa kak kisah dai Oh, ya. rumah dia ke wak re aku redes ke kisah ke direk gawe ya. Nai wak minah bukti rumah dia ha ngetak ke kisah ha. Bekantet ke dia pak aek di kan nguang nyak benes pe aek ke dalam aek ha. Dah pulang be.